Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatur rabi'atu. Adapun makalah yang keempat, iku qala berkata Umaru, Sayyidina Umar radhiyallahu an. Inna Allah ta'ala katama sittatan fi sittatin. Inna Allah sa'tamani Gusti Allah iku katama nyimpen sapa Allah sittatan ing perkara 6 minal khisali tegese saking pira-pira tingkah fi sittatin ing dalam perkara 6 minal asya saking pira-pira suci-suci. Siji katama nyimpen sapa Allah ar-ridha ing ridhone fi taatin ing dalam taat. Artinya taat dari sekian banyak taat. Dawuhe Sayyidina Umar radhiyallahu an bahwa Allah subhanahu wa ta'ala menyimpan 6 perkara ini di dalam 6 perkara pula. Yang satu, Allah menyimpan ridhonya di dalam sebuah ketaatan. Dari sekian banyak taat-taat yang dilakukan oleh hambanya. Kalau dalam tafsirannya itu alasannya apa? Liyajtahida, agar mereka berusaha. Sapa annasu menungso. Agar manusia bisa berusaha semaksimal mungkin untuk melakukan kegiatan ketaatan. Entah taat yang mana yang terdapat ridho Allah. Barangkali justru di taat yang selama ini mungkin kita pandang remeh, kita pandang kecil, tidak seberapa, tapi justru di situ ada ridho Allah. Atau ya mungkin di taat-taat yang sifatnya besar atau perlu tenaga, biaya yang besar pula, bisa jadi begitu. Yang jelas ridhone Allah itu selalu disembunyikan di dalam ketaatan, entah taat yang mana, supaya kita tetap berusaha, tetap taat terus. Kalau andaikan ditentukan Allah, ridhonya Allah taatin terdapat pada suatu ketaatan tertentu, tentu orang akan ya fokus di situ. Adapun taat yang lain tidak dilakukan. Motifnya begitu sih. Nah, dengan demikian fala yajuzu, maka tidak boleh antah lana, bagi kita, antah kira yento ngino atau mandang rendah sopo kita. Nah, anak kira itu ya taatan ing suci taat walau syaghiratan, senajan to cilik anane taat tersebut, jidan kali temenan, senajan to cilik banget. Umpamane kita ingin sedekah banyak nggak punya, duit pun 1000, ya 1000 itu di sedekah. Karena sedekah atau amal sedikit itu akan lebih baik daripada sama sekali nggak ada. Dan siapa tahu di situ ada ridho Allah. Wa rubbama kana ridho ta'ala fiha. Wa rubbama kana lan terkadang ono apa ridhone Allah taala iku fiha ing dalem taatan saghiratan, ing dalem taat kang cilik. Nomor 1. Jadi lagi-lagi sekali lagi ridhonya Allah terdapat pada taat.
hambanya. Wa katamal ghadaba fi ma'siyatin. Wa katamalan nyimpen sapa Allah al ghadaba ing muringe, ing murkone, ing bendune. Fi maksiatin ing dalem kemaksiatan. Minal ma'asi dari sekian banyak maksiat-maksiat. Sementara murka Allah disimpen di sebuah kemaksiatan. Makanya nek wis kadung rupa maksiat jangan dipandang kecilnya. Bisa jadi maksiat yang mungkin kita pandang kecil itu justru terdapat murka Allah. Atau ya bisa jadi di maksiat yang besar juga bisa. Yang penting dirahasiakan yang jelas. Untuk kita jangan sekali-kali memandang remeh suatu tindakan maksiat. Maksiat itu apa sih? Maksiat iku aima laisa fihi ridallah, atau sebuah kedurhakaan. Mestinya dia itu ngalor karena petunjuk Allah ngalor, tiba-tiba malah gitu. Ini berarti gak taat, maksiat namanya. Sudah tahu aturannya begitu tapi dilanggar, itu namanya maksiat. Beda dengan mungkarat. Nek mungkarat itu, mungkar itu aima laisa fihi ridallah, segala sesuatu yang tidak ada ridhonya Allah, tidak diridhoi Allah, gak disenangi, itu jenis mungkarat. Tapi nek maksiat ya sebuah pelanggaran, itu namanya maksiat. Ada pelanggaran yang disertai dengan ancaman Allah. Ada pula pelanggaran atau maksiat yang tidak disertai dengan ancaman, baik di dalam Al-Quran maupun di hadis. Cuma intinya itu mau apapun itu bentuk maksiatnya, yang jelas orang yang melakukan maksiat itu adalah orang yang sudah melakukan pelanggaran, dan itu nanti tetap ada konsekuensinya di hadapan Allah. Terus liyajtanibaha, agar menjauhi maksiat sapa anasu menungso khasyatal wuqu'i, krana wedi tumiba fihi ing dalem, mestine fiha dalem maksiat, mestine ngono kok fihi mestine fiha, nek rujuke ning maksiat mestine fiha ing dalem maksiat. Fala yajuzu, mongko ora kena utawa ora wenang li syahsin keduwe awak-awakan ayahtira ing yen to ngina sapa saksin maksiatan ing siji maksiat, wa in taqat, senajan to iku lembut apa maksiat jidan kelawan temenan, najan to iku cilik banget, tetap ya bentuk kemaksiatan. Makanya ada ungkapan lagi, kalau engkau melakukan dosa, jangan kau pandang itu kecil atau besarnya dosa, tapi pandanglah kepada siapa engkau melakukan dosa itu. Ya seperti maksiat ya kuno. Maksiat. Kalau kau melakukan maksiat, jangan kau pandang itu maksiat yang kecil atau yang besar, tapi pandanglah kepada siapa engkau melakukan pelanggaran itu. Karena boleh annahu la ya'lamu annahu qad yakunu fiha ghadabullah. Li annahu krana sak temene saksun iku la ya'lamu ora ngerteni sapa saksun. Annahu ing sak temene kelakuan iku qad yakunu terkadang ana. Fiha iku tetapi dalam maksiat apa ghadabu bedune Allah Ta'ala, mohon nur Allah. Jadi siapa tahu justru di maksiat yang kecil itu terdapat benduni pengiran. Is 2 poin. Jadi nek terhadap taat jangan sekali-kali kita memandang kecilnya taat, karena kalau ketaatan yang kita harapkan kan ridho. Terhadap maksiat juga begitu, jangan memandang kecilnya maksiat, tapi pandanglah bahwa kemaksiatan itu adalah sebuah pelanggaran kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa katama lan nyimpen sapa Allah Lailatul Qadri ing malam qadar. Lailatul Qadar fi syahri Ramadhana ing dalam bulan Ramadan. Supaya apa liyajtahida supaya pun nemen-nemeni sapa annasu menungsa fi ihya'i jami'i syahri Ramadhana ing dalam ngurip-ngurip sekabehane bulan Ramadan. Malam Lailatul Qadar itu disembunyikan sepanjang bulan Ramadan. Meskipun toh ada sinyal dari Nabi termasuk para ulama ya, memberi tanda-tanda yaitu di malam 10 yang akhir, kemudian lebih spesifik lagi di malam yang ganjil-ganjil gitu. Itu kan tondo-tondo. Saya ingin nanti berhitung Al-Quran diturunkan di Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Padahal kita seringkali memperingati nuzulul Quran di malam 17 Ramadan. Ya, berarti ya cara ngono Lailatul Qadar berarti malam 17 Ramadan kuwi lah. Ya, bisa jadi begitu. Ya terserah. Disembunyikan supaya manusia bisa tetap berusaha mulai dari awal hingga akhir. Ya kita juga begitu, sudah tahu keterangan begini, nggak usah deh langsung wes kok nek ngemen-meni kok wes masuk 10 terakhir aja kita ibaratnya kencengi ikat pinggang. Nggak begitu. Jadi mulai awal ya, orang itu wis umpamane tondo-tondone wong oleh Lailatul Qadar sejak awal sudah dinilai. Mulai dari awal Ramadan sudah dinilai. Nek kurang ngincer kok wae lah. Tenang-tenang iki cek belasan kok. Nah, ini berarti ini tondo-tondone orang gak oleh. Supaya tetap berusaha awal hingga akhir gitu. Bil hadisi fa inna ajran nafli gini bil ibadati kelawan ibadah. Fa inna ajral nafli kronos setuhune ganjarane ibadah sunat. Iku ka ajril fardhi kaya ganjarane ibadah fardu fi ghairihi dalam liyane Ramadan. Kama kaya keterangan fil hadisi yang tetap yang dalam hadis. Bal qala iki akan tetapi berkata sapa an-Nakhai Imam Nakhai rakaatun utawi sak rakaat fihi ing dalam malam Lailatul Qadar iku afdhalul luwih utama min alfi rakaatin tinimbang saking 1000 rakaat fi ghairihi dalam liyane Ramadan. Terus mana wa tasbihatin lan sak tasbihat. Maksudnya maca tasbih sekali. Fihi ing dalam Lailatul Qadar iku afdhalul luwih utama min alfi tasbihatin tinimbang saking 1000 tasbihat fi ghairihi dalam liyane Ramadan. Nek Imam Nakhai dawuhake sak rakaat nek pas nepaki malam Lailatul Qadar iku luwih utama tinimbang 1000 rakaat. Padahal yang Al-Qur'an jelas ta, malam Lailatul Qadar padha karo khairun min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. Jadi ibadah maksudnya orang yang beribadah pas nepai malam Lailatul Qadar mendapatkan ganjaran koyok-koyok ibadah sampai selama itu, sepanjang tahun itu 1000 bulan. Jadi Allah itu memberi fasilitas kepada umat Muhammad. Dulu itu kan ceritanya Gusti Kanjeng Nabi kan apa lomba-lombaan umat termasuk umat dulu. Jadi nek masalah panjang umure umat dulu lebih panjang. Bahkan mungkin ya untuk fisiknya mungkin ya lebih kuat kan. Ya. Umat Muhammad banyakkan cilik-cilik tur umure pendek-pendek. Ini kini umpama dihitung teko prestasi ibadah, alangkah tidak adilnya Allah.
Lah wong umure pendek cara nglakoni ibadah mulai dari balik sampai tua kan tetap gak nutut dengan umat-umat terdahulu. Karena umat dulu umurnya panjang-panjang. Maka dengan demikian Allah kasih fasilitas untuk umat Muhammad. Baik itu dalam bentuk tempat, waktu, tempat dan waktu lah terutama. Kalau tempat-tempat yang istimewa seperti Al-Makkatul Mukarramah, Madinah Munawwarah, terus kalau diumumkan ya masjid. Jadi di mana tempat-tempat itu bila digunakan ibadah lebih baik daripada tempat-tempat yang lain. Termasuk waktu. Nah, waktu ini ada yang mulai dari harian, mingguan, bulanan sampai tahunan. Ya, termasuk ada Ashhurul Hurum. Setelah dalam putaran 1 tahun itu ada 4 bulan yang dibilang mulia. Gitu. Terutama bulan Ramadan itu. Di bulan Ramadan itu pun ada lagi malam, jenisnya malam Lailatul Qadar. Dalam putaran minggu ada hari Jumat. Dalam putaran hari ada waktu, saat-saat yang nanti di sini juga disebutkan. Ada waktu-waktu dan saat yang dirahasiakan Allah. Nah, itu untuk apa? Agar umat Muhammad bisa nututi prestasi ibadah ini, nututi ulama terdahulu. Intinya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, tapi yang ini, nek di malam Lailatul Qadar iku ibadah sunat itu dicatat fardu. Bahkan dilipat gandakan seperti itu. Ya sebaliknya, andaikan itu digunakan untuk maksiat, dosane ya tikal-tikal. Ngene. Padha karo ning Mekah lho. Nek ibadah tikal-tikal ibadah. Anu ganjarane. Tapi nek digawe maksiat ya tikal-tikal dosane. Ya ngono lah, imbang to. 1 Muharram, malam Asyura, malam penting itu. Nanti pahalanya sekian berlipat ganda. Nek digawe maksiat ya dadi ya tambah akeh dosane. Nah, bismillahirrahmanirrahim dilanjut. Yajtahidu fi ikhya'i layalihi. Yajtahidu supaya nemen-nemeni usaha sapa nas fi ikhya'i layalihi ing dalem ngurip-ngurip pira-pira wengeni Ramadan. Rajaan krana ngarep-ngarep ayyasadafu yen to beneri nocoki nepaki sapa nas al-lailatul qadri ing Lailatul Qadar. Fa innaha qarana sak temene Lailatul Qadar iku khairun luwih bagus min alfi syahrin tinimbang 1000 bulan. Wa ya ta 1000 bulan iku salasun telu wa samanuna lan 80 apane sanatan taune. Jadi terus hitungno 83 tahun. Iku 1000 bulan. 83 iku sak umur wong. Sedangkan umpama awak dhewe dikai ganjaran umur sakmono ngono luwih utawa kurang. Tidak mungkin digunakan untuk ibadah full, enggak mungkin. Nah, sementara kalau orang menempati tepat malam Lailatul Qadar itu dapat itu nilainya full 83 tahun ini full kanggo ibadah. Malamnya zikir, wirid, terus siangnya poso, enggak pernah ngrasani wong, nggak pernah buang-buang waktu untuk hal-hal yang nggak baik. Jadi full untuk ibadah. Ini ganjarannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi hadisin At-Tabrani, wa fi hadis Tabrani. Di dalam kitab hadis Imam Tabrani marfu'an kale rupa hadis marfu' ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sering saya sampaikan kan, hadis marfu itu hadis yang orang mendengar dari orang lain, tapi langsung ditakoni Kanjeng Nabi. Umpamane si A nih dengar cerita, kamu dari mana? Dari si B takon di mana? Si B dari mana? Dari si C takon di mana? Dari sapa Kanjeng Nabi. Akhirnya wong iki sing denger iki matur Kanjeng Nabi. Napa leres jenengan ngendikan itu. Nah, hadis ini namanya hadis marfu. Ngono. Rupanya ini inna man zana fihi aw syariba bisa
khamran la'anahullahu wa man fis samawati ila mislihi minal kholisani. Iki waliane, maka tadi disebutkan nek tiga ibadah ya dikele sakmono ganjarane, nek tiga maksiat ganjarane dosane sakmono dikele. Iki contohnya ngene mau. Innaman sak temene wong zina kang zina sapa man bihi ing dalam Ramadan atau Lailatul Qadar khususnya. Au syariba atau minum sapa man khamron ing arak. Poso-poso dadak jeglek dhek ngono. La'anahu. Iki jawabane. La'anahu mongko nglaknati ing man sapa Allah Gusti Allah wa man lan wong bis samawati lan kang ing dalam langit. Maksudnya makhluk ning langit iki apa? Malaikat. Ila mislihi maring sepadane man. Minal kholi sepadane Ramadan. Minal kholi saking setahun asani kang kami pindu. Jadi sampai tahun berikutnya dilaknat Gusti Allah. Kayak ngono ki. Fa inna man mata min qablu, adapun sak temene wong sing mati sadurunge qabla ayyudrika, sadurunge yen to nemoni sapa man Ramadan ing Ramadan berikutnya. Palaisat mongko ora ana lahu tetep ketumen indallahi ing dalam ngersani Allah apa hasanatun kebaikan. Ya tapi kan di sopeman biar kelawan kasana anaro neraka. Jadi umpama kok enek wong nglakoni ngono mau dosa. Terus mati sebelum Ramadan berikutnya. Nah wong iki padha karo gak duwe kebaikan bas di mata Allah. Dalam pandangan Allah hampir gak punya kebaikan sama sekali, gak ada amal baiknya yang untuk menyelamatkan dia dari api neraka. Kodo karo ngono kuwi. Padahal ibaratnya ngelakoni dosa atau kesalahan sitok. Tapi pas neng waktu sing apik ya bahaya kan ngono. Makanya ya dirahasiakan kan Gusti Allah supaya wong tetap hati-hati. Ngono lho. Padane wong iki diomongi wisan kene, iki banyak ranjul lho nggih. Banyak ranjul. Otomatis orang kan tetap hati-hati sepanjang langkah hati-hati terus. Ngono. Fa innam bismillahirrahmanirrahim. Langsung yang di dalam kurung. Wa katama awliya'ahu fima bainan nas. Wa katama lan nyimpen sapa Allah awliya'ahu ing waline pira-pira waline Allah fima ing dalam barang. Bainan nas kang tetep antarane menungso. Jadi Gusti Allah nyimpen waline iki yo makanya di antara manusia ini ana waline Gusti Allah sing dirahasiakan. Supaya apa? Tujuane la yaqtaqiru. Kai la yaqtaqiru supaya ora mino sapa nas akhatan ing wong suci minhum saking auliya. Jadi supaya ora gampang ngino-ngino wong. Kadang wong ketok dianggep ino wong tukang nyapu ning dalan pakaiannya runcah receh gitu. Anggapan koyong jembel. Kan menurut pandangan umumnya kan ya dianggep ino. Bisa jadi iku ono nilai wali ini Allah. Rata-rata wali iku adalah koyo modele ngono. Tapi bukan kok anggere wong ngono terus disebut wali ngono enggak. Kok anggere nek wong ngono mbok cium tangane, tiba-tiba itu wong gila tenan. Jadi sing nyium kan lebih dari gila kan. Jadi ngono kae wong gila takoni nomor berarti bae sing takon luwe edan. Padahal kuwi. Makane piye yo aja sekali-kali nginong dari so iya dihormati kabeh sing penampilane keren yo dihormati. Kadang ya ono sing wali sing kelasnya keren ya nyentrik ya ono. Tetap dirahasiakan Gusti Allah. Bahkan ada dawuh nek di antara nek wong 40 ki mesti enek salah satu iku waline Gusti Allah. Wali iku kan ya macam-macam, artinya gambaran kita aja lah. Andaikan ada sekian murid atau sekian teman
pasti salah satu ada yang lebih dekat dengan kita atau yang lebih kita sayang, itu mesti ada. Ya, seperti itu loh maksudnya. Ya, kayak ngono. Nek kaya ngene iki ya mbok sapa ngono mesti enek, ngene ya. Mesti enek. Rasa cinta itu mesti beda dengan yang lain, dari rata-rata itu mesti enek. Bismillahirrahmanirrahim. Supaya apa kaya layak takiru akatan minhum wa kairat labu doa, dan diharapkan ini alasannya ini supaya banyak-banyak minta doa kepada siapa saja. Go. Iku nek jaluk donga kena ya ta, jaluk donga wis tau. Masya ta wong sing ora pati ketorok santrine kiai ora jaluk donga. Karena kalau siapa tahu justru di doa orang-orang begini yang dikabulkan Allah. Bahkan mungkin kita ya selama ini diberi sehat walafiat, selamat teko bilai. Kadang kalau ya ketekok dungane wong ora jelas ngono kuwi menurut kita. Bisa jadi begitu. Makanya banyak-banyaklah minta doa. Terus kita yang ngono banyak-banyak memberi doa. Nah, neng kemarin yang kita apa itu kita tasawuf juga itu kemarin apa ya? Bidayah itu kan ada tuh. Setiap kali engkau berjumpa orang, kenal orang kenal dungakno. Kenal orang kenal dungakno. Setidaknya dungakno ki sing umum kaya umpamane. Iki kok ketemu wong gak kenal tapi ketoke wonge kok nggo parang, oh berarti wong kebun iki. Dungakno ya Allah mugi urusane beres. Mugi panjenengan mudahaken urusane. To donga sing mugi panjenengan paringi hidayah. Macam-macam lah, pokoknya banyak-banyaklah memberi doa dan minta doa. Nek jaluk donga oleh rek, tapi nek jaluk nomor ini gak oleh. Ya tae wonge kaya mutawali. Mutawali iki sok-sok macake wali ngene lho. Ya tak dijaluki nomor. Rojaan ayyusatifu, rojaan krono ngarep-ngarep ayyusatifu supaya ing to beneri utawa nyocokli sapa nas al waliya ing wali. Fala ya jusu mongko ora wenang ora kena maksudnya iki. Li saksin keduwene awak-awakan ayakira yen to ngino sapa saksin ahadan wong suwiji minan nasi saking menungso li annahu krana satemene saksin iku la yadri ora ngerti rubama huwa terkadang utawi ahad iku min auliyai setengah saking pira-pira waline Gusti Allah taala. Coba ngerti justru wong yang kita anggap remeh ternyata dungane dikabulne, termasuk salah satu waline Allah. Dilalah kebanyakan wali-wali sing nyamar sing disembunyikan Allah ki justru modelnya kaya ngono-ngono kuwi, tukang ngarit, tukang sampah ngono ki. Mergo apa? Dalam kondisi seperti itu bersih lah, tidaknya sepi dari pamrih, sepi dari potensi riya, potensi pamer, potensi sombong ngono. Sing model-model ngono ki. Tapi yo ono maneh nek kadang wong terlalu cenderung golek wali sing model ngono ki. Justru dia ditemukan oleh kepada wali yang nyentrik. Nah. Nyentrik sing jubahan ya surbanan ya jenggote ya dawa. Bisa ngono ki, bisa jadi. Sing penting makanya serba hati-hati. Jadi paedahe disimpen ning ngono ki mau. Bismillahirrahmanirrahim. Wa katamalan nyimpen sapa Allah al mauta ing kematian fil umri ing dalam umur. Jadi kematian itu disimpen Gusti Allah umur. Ya umur piro gak ngerti, pokoknya disimpen ning umur. Bayam bagi mongko sayuca khina intin nalikane kata mal mautawi likuli akhatin kedune saben-saben wong siji apa ayasta'idda yen to cawis-cawis atau siap-siap sapa akhad lil mauti krana persiapan mati. Bi kulli waqtin ing dalem saben-saben waktu. Bil ibadati
persiapannya nggo bil ibadati kelawan pira-pira ibadah. Farubama yafja'u mongko terkadang ngaget, teko ngaget kok dadak. Yafja'u ki dadak apa al mautu mati. Nah, jadi nggak ada satupun orang yang mengerti kapan mati nih. Nek prediksi mungkin ini kalau dokter ya prediksi ya biasa aja, tapi kan sepanjang yang bisa dilakukan hanya sebatas itu. Kadang banyak juga prediksi yang meleset banyak. Nah, termasuk saya ngetes kan mau kan bisa jadi ketoknya sehat tapi ya disembunyikan kalau Gusti Allah. Dadak al mautu ya'ti baghtatan kan itu. Mati itu datangnya selalu tiba-tiba. Ini apa tadi supaya ayastaitu lil maut. Supaya kita ini selalu bersiap-siap untuk sebuah kematian. Ada dawuh ini. Al kaisu man dana nafsau ilama ba'dal maut. Orang cerdas itu adalah orang yang menyiapkan dirinya, merendahkan atau iso menundukkan nafsunya untuk amal ibadah yang kira-kira kanggo kematian besok. Ilama ba'dal maut. Artinya ditundukkan untuk melakukan ibadah-ibadah sing gunane untuk persiapan sesudah mati. Iku wong pinter. Wong cerdas ngono kuwi. Soalnya nek wong ibadah melakukan sesuatu yang hanya untuk sekarang ini, itu bisa jadi orang ketipu. Wong sekarang aja sudah bisa disebut orang ketipu. Wis diomongi wis pokoke iki wis maklum tenanan bahwa wong urip bakal mati. Nah, tapi yang dilakukan justru dia sibuk dengan persiapan kehidupan. Seakan-akan nggak bakal mati. Sementara yang sesuatu yang pasti sudah diumumkan bolak-balik, nggak ada persiapan. Nah, ini kan ya ketipu. Makanya tidak ada jalan lain bagi kita kecuali ya persiapkan diri. Nggak usah memprogram wis kok wis umur 50 ke atas ya lah. Nah iki nek umurnya sampai tak kuno. Lah nek kira-kira gak nyampe 50 gak ketipu mana. Kadang orang mikirnya kan masalah tobat ini kan urusan 60 ke atas nih. Ya nek umurnya sampai sakmono. Karena kematian itu dirahasiakan di dalam umur. T. Bismillahirrahmanirrahim. Wa katamas sholat al-wusta fi sholawat. Wa katamalani pen sapa Allah as-sholata ing sholat al-wusta kang mulya, kang utama, kang agung. Ayul fudla tegese kang utama, fadlun ki utama. Fi sholawat ing dalam pira-pira salat ayil khamsi tegese salat kang 5. Ayi takharra supaya nemen-nemeni sapa ana sebenarnya jami'ah ing sekabehane sholawat. Wa akhfalan nyamarake sapa Allah Gusti Allah ismahu ing asmane Allah al-a'zam kang agung fi jami'i asma'ihi ing dalam sekabehane pira-pira asmane Allah. Dia jitahida supaya nemen-nemeni sapa ana sebenarnya fi doa ing dalam donga bi jami'iha kelawan sekabehane asma. Rojaan krana ngarep-ngarep ayasadifu supaya nustifu ya supaya nocoki utawa nemoni utawa nepaki padha lah biasane sapa nas ing asma isim wa akhfa lan nyamarake utawa nyembunyikan sapa Allah sa'atal ijabati lagi sa'atal ijabati ing saat ujabah sinampinan fi yaumil jumati dalam dina Jumat. Jadi ada saat-saat tertentu yang mustajabah itu tersimpan di hari Jumat. Di hari Jumat ini meliputi malam siang nih. Jadi malam Jumatnya sampai siang Jumatnya. Buah neng jam piro gak ngerti. Dirahasiakan.
Supaya apa liya jatahida supaya teman-teman ini sapa men anasu menungsa biduai kelan donga fihi ing dalam sa'a mustajabah mau. Wa akhfalan nyimpen maneh sapa Allah, nyamarake sapa Allah. As-sab'al masani ing sab'ul masani. Sab'un iki pitu, masani iki diulang-ulang. Biasanya Al-Fatihah ini biasa disebut surat sab'ul masani. 7 ayat yang selalu diulang-ulang. Ini, tapi ning kene malah disebutnya sab'ul masani itu dirahasiakan oleh Allah. Tapi banyak juga yang mengatakan sab'ul masani itu ya Al-Fatihah itu. Ada 7 ayat yang selalu diulang-ulang. Ini hadiah terpenting bagi Nabi. Jadi ada sab'ul masani tidak diberikan kepada yang lain kecuali pada Nabi. Tapi ada yang mengatakan sab'ul masani ya Al-Fatihah itu. Artinya ada 7 ayat yang selalu diulang-ulang ketika sholat. Sholat 4 rakaat mesti macane ping 4. Gitu. Kecuali bagi makmum yang masbuk. Terus akhfalan nyimpen sapa nyemarake sapa Allah sab'al masani ing sab'ul masani fi jumlati suwaril Qur'ani ing dalam jumlahi pira-pira surat Al-Qur'an. Jadi kalau dia di sini berarti sab'ul masani itu tidak hanya tidak Al-Fatihah. Ternyata enggak surat mana itu yang jelas sab'ul masani, ada 7 ayat yang diulang-ulang. Terus liya jatahida supaya teman-teman sapa anasu menungsa fi qiraati jami'iha ing dalam maca sakabehane sab'ul masani. Jadi nek maca Quran ya keseluruhan dengan harapan supaya setidak-tidaknya kita syukur iso nemoni pas sab'ul masani. Jadi saya juga pernah mendapati keterangan begitu, sab'ul masani ternyata Al-Fatihah. Dan itu memang cocok karo arane. Sab'un kan pitu, Al-Masani kan yang diulang-ulang. Al-Fatihah kan yang menurut Al-Fatihah itu ayat pitu yang selalu diulang-ulang ketika sholat. Tapi nek kene kok mbajiri dirahasiakan. Supaya wong bisa maca Quran ora pilih-pilih, pokoke maca. Syukur-syukur ketemu sab'ul masani. Allah juga menyimpan asma adzam, ismul adzam. Jadi ini sifat ya. Wong nek iso weruhi ismul adzam wis kodang. Cara wong ya dundeng, cara alime tenan. Asmaul adzam. Karena ini rahasia, dirahasiakan. Di dalam sekian banyak nama-nama Allah. Dan supaya kita juga begitu, kalau berdoa hendaknya pakai asma-asma Allah itu. Nah, yang Al-Qur'an kan ngono. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Artinya awak dhewe dikongkon donga iki donga nganggo asmaul husna. Nah. Asmaul husna ini Allah kan lengkap toh. Meskipun nek jumlahe jenenge wong dibatasi 99. Ya tentu yang mungkin yang didapat khususnya 99 itu kan yang didapat. Bahkan yang mungkin sing amot ning uteke menungso mung sakmono. Andaikan lebih dari itu ini nggak bisa memuat, nggak bisa mengerti gitu. Wis lengkap 99. Adapun yang satu ini hanya Allah yang tahu. 99. Nek donga nganggo iku soalnya wis lengkap. Nek arep donga njaluk rezeki ya rozak. Nek supaya lancar ya fatah. Ya. Nek njaluk ilmu ya alim, ya hakim. Nah, nek njaluk waras ya syafi, ya syafi. Pokoknya lengkap. Njaluk apa wae. Ya. Juk bojo. Ya iki yang lepat iki. Tegane apa iki? Jadi lengkap pokoknya ya. Ya mukti itu dat yang paring yang mau paring, gitu. Nah, ya rosak tuh dat yang paling rezeki. Ya syafi dat yang paling waras, marasaken. Lengkap kabeh pokoknya. Termasuk dalam
keseharian iku. Pokoke nek aku terus dawe misbah. Wong nek wis iso nyipati dirinya wis pati pangeran Allah. Oh ya wis cara anu cara kemakrifate mulai. Artine ngene lho. Oh aku bergerak iki nuduhno nek pangeran iki duweni sifat gerak. Duwe apa? Qadir, murid. Qadirun, muridun. Aku kok iso ngrungu berarti nuduhno nek sing gawe iki duweni sifat sami'un. Wong ngrungu kan? Ngono. Ngono. Jadi manusia kan sebagai nek piye bahasane? Manifestasine sifatnya Allah. Ngene lho. Panggonane penampakane tajaline sifatnya Allah. Ngene lho. Tajali iki penampakan. Kaya ngono kuwi wis. Nek iku rasa sing kena sing iso nampa rasa lho aja disebut salah engko. Lah iki sing krungu Gusti Allah. Lha iki sing di atas Gusti Allah ya. Bubar kabeh engko. Jadi mung rasa sing kita ya. Wis. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatul